E alore, cemût sino? Ben, ben. Eh? Cemût ise lade? Insome, sì, sì, sin ben, vonde di sest, sì, sì. E voaltris alore? Sin ca che lavorìn. Ah, bon. E chel chi che al spiete il morôs, sâstu? Ah. Se al è chel, al sarà da l'ostarie tornât jù di un'ore, no? Ma al me rivave simpri adore. Invezit chel chi mi pâr, eh? Oh, eco ca. Ancje par un miot, che dal lavôr. Sì, ma... Eh? Âstu di stroiâ? Un tic, un tic. L'avevin fat, sai che va le massarie. Sì. Ce crisi di frêt, si sint. Parcè no fasìn la puarte là daûr, ancje ta stale al è frêt. Ma cui sa, chel al mi à scrit chê altre dì da France e mi à dit che nol pense di cuminâ, parcè che al è stât un brut timp e no àn podût lavorâ, e cumò a àn di lavorâ par dut il timp che a son stâts fers. Meno mâl che la Gnagna nus à mandât la stofe in chê altre volte che al è vignût ca, parcè che se no no vevin nancje la stofe di fâ il vistît, si spietavin. Ah, ce che vûl? Buonasera. Buonasera, buonasera. Buonasera. Puedio sentâmi chi? Sì, sì, sentiti, sentiti. Vêso cumbinât come pâr pes gnocis, vuê? Sì, sì, vin cumbinât dut, vin cumbinât. Ancje fissade le date. Dut a puest. Ma no podeviso spietâ. No podeviso spietâ, mo. Eh? Ce vêso di spietâ? Dopo o deventi vecje, cui le cjol plui? Nete un tic, Liber. No si faltan dutes. Dai, Narose! E tu invezit di stâ a matiâ, ven ca, dami une man, tu, par specolâ. Un moment. Cun ce? Cu le man, cussì. Jo, ven chi. Scrofi, ti insegni, cussì, ti devis imparâ. Pai, ma inte dì da les mês gnocis a vegnin ancje i sunadôrs? Vin cumbinât, vin cumbinât ancje chei. A vegnin Linto e i soi. Ah, bon. Volevis dî a la mame che ti des une man, cuant che tu rivavis. Vedi così mi vestît. Tu no sta pensâ, che jo lu fâs in timp. Jo tu li, che al rive Delfi subit e no tu âs nancje finît di meti. Metût l'uliv, tal stramaç, tal cussin, par dut. Sì, no. Eco. Cjale ce biel, tu vedarâs ce nuvice che tu sarâs. À dite la Gnagna, cuant che e je vignude da France, à dite: jo o ai une stofe che e je dome pes nuvicis di France, sâstu? Soi contente. Rive, rive Delfi cul piat! Oh, Delfi. Ven, ven. Ven, dai, dai. Ben, jo dîs, cumò se ven ca le femine. Femine! Besties. Parti di bevi? Podevin bevi un tai dopo, però. No, al è miôr cumò, al è miôr. Mandi Maria, ce bon? Oh. Coraggio simpri. Jo no ti vedi, no? Salve. Viva, viva. Dica indenant che si... Su, ma vieni, su, ma vieni, ma vieni, ma tu. Ma mi dai beso, ma de ca no voi vie. Ben, ciao. Dai, vie. Cjale sù chês cussinis che a son ator. Chês là. Son cjamâts sù cjâr. Chi tu âs mangjât la stagjon e pure. Cumò al reste istès. Boh, dai. E dopo li, dai, va. Sì, che stai qua che vuol dire? Ah, sì, sì, sì. Pronte. Sì. Ma se jo sta rive, cazzo. Insome. No, boh, sì, cussì che va ben, rive. Bellissime, mi à tant plasût. Veramente. Rute, fâs il segno che son pronte par partî. Sì, ma Oh, mi racomandi, fasimi ben la cjamare, eh? Sì, no sta vê fastidis. No. Vai, alore. Salute lassù, eh. Evviva i Sardi! Ce bon che tu paris. Âtu metût alc di ladrôs? Sì, metût la scjalce. Oh, va ben. Cumò ti met ancje une ramassute di ulîf par la strie, sâtu, no si sa mai. Ti la ponti juste sot la cotule. Eco, doi ponts. No sta nancje movisi, sâtu che adès e je dute dentri, vade. Eh già. Sì. Son za dut fat? Sì. Jo ti met un tic di profum. Grazie, grazie, Wanda. Eco, cumò o sin a puest. Sì, sì. Viodìn, eh? Benon, benon. Sêso prontis? Che al ven tart. Ce biele che tu sês. Perdonatemi da ciò che o ai fat, dami la vuestra benedizion. Ti ai za perdonât. Arrive la novizie, Gabriele! Vai vie, frut, vai vie che mi sto adòs. Bundì, bundì a ducj, bundì. Sì, Paolin. Dopo misdì a dutrine ducj, eh? Sì, sì, va. Gracie, a non dal Signôr. Eco, anìn. tant che la fasin un pôc lungjute, no? Lì. Ma mi pâr ancje a mi che a stan dentri tant. Ah, ti la viodi? Va, va, va. A stan bussant la pâs, e dopo a fasin l'ufierte, e dovaressin stâ pôc. E alore spetìn, no? Benedete, no viodistu ce lungje che le fâs. Ma ormai o vin spietât tant. Bon, bon, alore spetìn ancjemò. Fresco, fresco! Evviva la nuvice! Viva Luis! Viva! Viva Luis! Viva! A destra! Viva Luis! A destra! Viva Luis! Viva Luis! Viva Luis! Auguri, nuviçs. Evviva i nuviçs! Evviva il fotografo! Par plasê, no movisi, cjalait ca, la machine fotografiche e je li. Tu, metiti li. Passe ca tal mieç li. Che sta fers, eh? Fers. Cjalait ca, par plasê. Fers li, fers. Va ben. E chi dulà jeriso? Chi a jerin ta cjase mê che a vin fat il gustâ. E dopo, e dopo li si va a fâ la fotografie. Sì, e dopo il gustâ? E dopo il gustâ si leve a fâ un zîr pes ostaries. E dopo? E dopo si tornave a riunîsi e si leve vie a cene là dal nuviç. Là dal nuviç. Sì. E ta chê volte si dave chê dai gjalines? Sigûr, ta chê volte. Rivave la nuvice li su la puarte, al jere il missêr e la madone che ju spietavin, e li a fasevin un brindisi, e un gnocjâr da bande dal nuviç al diseve: "La nuvice vive e la gjaline muarte", levin tal gjalinâr, cjapavin la gjaline, i tiravin a cuele, e là la scjassavin ben e no mâl. E contents cussì, come Pasches. A soi rivâts i nuviçs! Frut, jo o speri che nus passi tante pâs in cheste famee. Frut, va a cjoli la gjaline, va! Oh, la gjaline muarte e la nuvice vive! Evive i nuviçs! Jo che se no sbriin, vin finide. Dai, chi? Ma plan, che sai che chi al è un bon sodalier. Oh, tac, tac, tac. Fermiti. Spiete, spiete. Va jù, va jù, va jù abàs, va jù abàs, cjapimi il spali. Va jù, cjapimi il spali pal bûs. Compari, mola un pôc, mola un pôc svelt. Vignìn un tic. Bon. Mola, eh. Tire sù un tic. Li. Bon. Cui sa se al lavore di vent. No, no, sta atent che se il nuviç al sbat il banducel, ancje il campanel al sune. Ma, Pierin, al à dutis lis dotis. Tal siguri. Sperìn che no nus vegnin daûr.